Sapi itu kalau masih anak, kita pelihara 3 tahun, beli 5 juta, bisa 4 kali lipat. Nanti kalau kita jual, katanya begitu 4 tahun. Harganya 5 juta. Saya utang koperasi, Pak. Tentara senengane utang itu. Utang koperasi 5 juta saya buat beli sapi, anaknya sapi. Saya pelihara baru 3 hari sakit tuh. Kalau sapi ini mati, utangnya gak iso nyaur. Katanya istri saya, Pak, kalau sapi sakit dibawa ke dokter hewan. Dokter hewan itu jalannya 5 kilo, Pak. Tak tuntun saya. Nuntun sapi 5 kilo, pulang pergi 10 kilo. Dari dokter dikasih obat, Pak. Saya buka obatnya sapi, kaget saya. Ternyata lain dengan obatnya orang. Kalau orang itu kan pel itu kecil-kecil. Pelnya sapi sak lepek. Sama dokter suruh ngasihkan separuh-separuh, tak kasihkan 5 menit dirasu makan rumput resu seneng ya. Urip iki utang iso nyaur ini. Besoknya ganti saya yang sakit, Pak. Ingat, saya ini prajurit marinir yang dicintai sama komandan saya. Begitu saya tugas di daerah Libanon, Pak. Saya ke hutan-hutan. Kebetulan waktu itu makanan habis. Ada katak, Pak. Wataknya Libanon itu besar-besar, Pak. Begitu tak tangkap, mau saya bakar, kataknya bilang gini, sesama ambibi jangan saling membunuh. Saya di daerah tugas itu, Pak. Komandan saya kan cinta sama saya. Saya dijadikan komandan, Pak. Sertu, komandan regu. Wah, begitu pas ada musuh, Pak. Anak buah saya suruh maju. Maju! Maju, biar semangat. Maju! Anak buah saya maju. Saya komandan komitmen, Pak. Maju paling depan sendiri. Kenapa saya kok paling maju depan sendiri? Musuh ada di belakang. Saya ini kan angkatan laut, sering latihan nyelam. Pada waktu itu saya nyelam di laut kedalaman 10 meter, Pak. Saya 10 meter di atas ada orang nyelam. Saya pakai tabung 10 meter. Dia tidak pakai alat, tidak pakai tabung. Terus saya sampai 20 meter diikuti. 20 meter diikuti. Loh, tidak pakai tabung ini penyelam tradisional. Saya sampai 50 meter, Pak. Diikuti. Lah terus saya kan ada papan itu. Ada tulisannya untuk komunikasi. Saya tulis, Anda itu renang menyelam 50 meter kok enggak pakai tabung. Orangnya jawab, tulis, saya ini tenggelam bego.